jo anak gadih? Hah? Abak! Tadi den mintak pitih ka Abak dak Abak agiah doh. Kini Abak bapoleh-poleh samo anak gadih, ha. Eh, ses, ses, eh. Pulang, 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 pulang. Eh, iko tampek urang gadang, tampek urang dawasa ko. Indak tampek anak-anak. Eh, pulang, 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 pulang. Indak, dak ndak den pulang doh. Mintak pitih. Emang sia? Emang ambo ko sia? Abak, abak, abak sia ko lah. Pulang lai capek lah. Eh, eh. Ko anak tetangga. Anak, oi. Ya, apa, anak sekolah. Sekolah. Oh, caliak lah Abak ko. Nak kecekan ka Mak. Awas lah Abak ko. Oi Upiak, oi Upiak, dangalah Abak, Piak, baa kok maleh Upiak sikola. Kok sipatu jo buku kan lai ado, Piak, baa kok maleh.